Hi met kynthai sang ko. Kamon leh o yoh number ka. O, ong tu ko lok. Tu, ka tu sang de nga. O, skhet le chwa le. Rak la suka, skai pyrchang u. Tæ ka tæ phone u. Hold up. Oh, phone sila nga. Dang jooh phone nga. Di ka do network na. Oh. Chai ne, mia. Ini na. Bes, i kam sang i tæ khnang ma katni la. Ngat bha na ben ma isna chup si na ngam not na ma. Yo mi kata na ta. Ta, ta. Sia. Mai da ham ni slai na. Em i daw ne, tini mu khana ni na. Em du pra class ne. Slai ra. Iya ne. Katu. Nga kala na me tam ya, ha re. Tang ma mi chan me na, ne ma class ya. Na bhai tu na, ni ba na. Sket, chisai sa sne. I lai ki Sunday chisai ma. Yow klam ngai mi ma. Jan dam de ki chan ni ma. Bha mo bhai. Bha di ne. Di, em bha set la. Oh, hai. Nga ko lang ki. Ligin chan stai. Biang na. Biang. De, dosto, kya chawan ni? Chini ya, na? Nga un ke da, hai ta, am sdok klam tha. Wa, am pyrlok da, slang ba klam tha da, da thau ya. Da biang sdok chan tha than. Em ki teo. Ma mi daw klam tha. Kan aku do ma. Sila. Ai la ne dep klam kai me, so klam em. Kaman biang. La, so klam em ka dep klam ah. Kaman che i phi nong. Biang ni. Kwah de u pynslem. Em chimut skhet i phi. Na liang yong phi kam nai sñiaw phi. Nga mi yoh i phi ba. Nga chimpor. I chimpor ba. To ham slem de mo. Ador ka Sophia. Chwai ni. Chini ne. Ni ba? Mon ke diang pulak. Hei, skhet ka mon tu ong i phi tu sing. Ngam ye e jubab. Ki chat i la kong nu. Masa o man nga kam. Dang tip dang map i nga mai. Du u bei i rong phong pyrthai. Man bru i nga.